con un... Yo también fíjate que llegaba con mi mamá, pero él sí me miraba bien normal, así como cualquiera. Y él contaba el tema de que yo he tenido ese accidente de vida. Que el inmaturo, cruzamos en la calle, decía, ay, como que trabajo. Y nosotros no le creíamos porque era bromista. Y ese día que estaba en la acera, platicando fuera de la casa, sí, estaba con mi sobrino y estaba con mi hermana aquí, estaba enfrente yo. Estaba chisando él y le estaba pegando cosas. Y de repente le hizo así, pero yo pensé que nosotros nos pusimos a reír porque le dijo que quién quería agarrar atrás, no había